Ӟечбуресь! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Яр ёросын бадӟым уж борды басьтӥськизы. Татын лэсьто Киров улосэ нуись сюресэз. Быдэссэ выльдыны уз пӧрмы. Малы но ку та ужез вормозы, вераз Александр Бречалов ёросысь калыкен пумиськылыкуз. 12 адями одӥг интые. Таӵе конкурс вал туэ УдГУ-ын журналистикая тодон-валан басьтон ӧрын. Александр Бикузин валэктоз, маин со герӟаськемын, но вералоз огъя приёмной кампанияя йылпумъянъёсты. Нош Дэри ёросысь Веняын туннэ эмчиослэсь быдэс десант ужаз. Гуртоос доры 10-лэсь уно сюбег гарья ӧнерчиос вуизы. Диван вылын пукыны дырзы ӧвӧл Пичи Пурга ёросысь егитъёслэн. Анастасия Тутаева тодэ, кытын но кызьы соос ортчыто ваньмон дырзэс. Сюрес лэсьтӥсьёс бадӟым уж борды басьтӥськизы. Соос ужало Ярысь Киров улосэ нуись сюресэз выльдон бордын. Но туэ быдэсак 23 иськемзэ лэсьтыны уз пӧрмы. Ку уж йылпумъямын луоз? Та юанэн улӥсьёс вазиськизы Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы. Александр Бречалов та юанлы сяна валэктонъёс сётӥз трос мукет шугъяськытӥсь ужпумъёсъя но. Александр Бречалов Яр ёросэн тодматсконзэ ужбергатӥсьёс бордысен кутскиз. Нырысь ик пуэн вырись фермерлэн хозяйствоез. Татын рынокын туж капчиен мынӥсь продукци лэсьто. Табере тани кылем-мылемъёстэк ужаны малпало. Пулпизьлэсь, шелепъёслэсь эстӥськон пелепъёс лэсьтозы. Соосын вуз карыны луоз кунгож сьӧрын но. Ярын, Пичи Пургаын сямен ик, нимысьтыз саклык висъямын вал кибашлыослы. 10-тӥ гудырикошконысен соослэсь ужъёссэс адӟыны но басьтыны луоз ни чугун сюрес вокзалын. Кивалтӥсь валэктэ: та вамыш юнме лэсьтэмын ӧвӧл, солы луыса ёрос бюджетъёсысь коньдон мукет ӧръёсы мыныны быгатоз. ЖД вокзал, 800 тысяч пассажиропоток в год, это рынок сбыта. Сейчас практически все центры, значит, ремесленничества, они за бюджетный счёт. Вот в Малопургинском районе, если вы со мной были, там 5 миллионов в год тратится. Прекрасные проекты. Но это точно можно, значит, обеспечить финансирование за счёт вот продажи, за счёт рынка. Мукетыз, эшшо одӥгез шугъяськытӥсь юан — Киров улосэ нуись сюрес. Со сярысь Александр Бречаловлы веразы посёлокын улӥсьёс. Сюресэз вань шуыны но шуг. Транзит автомашинаос отчы уг пыро, посёлок пыр ортчо. Сюресэз лэсьтон борды басьтӥськизы ни, вераз кивалтӥсь. Но 23 иськемысь туэ лэсьтэмын луоз витез гинэ. Мукет люкетэз борды басьтӥськыны чаклало вуоно арын. Миндортранс та ужлэсь кулэлыксэ валэктыны быгатӥз Москваын. Шаерын «Пешеход» операция ялэмын. Сюресэз чакламтэ интыын выжем понна штраф 500 манет. Но ӵемысь коньдон тырон но, улонлы кышкытлык но пешеходъёсты уг дугдыты. Ӵемысь кутэм правилоосты тӥяло пиналъёс но пенсионеръёс. Операция сизьым нунал ӵоже мынэ. Административной кыл кутон улэ 640 адями кыскемын. Инспекторъёс пусъё: адямиос дырто транспортэ, соин адӟем уг каро светофоръёсты но сюресэз выжон интыосты. Но ӵапак та учыръёс авариосын берытско. Ар кутсконысен Ижкарын гинэ пешеходъёслы луыса 58 ДТП пусъемын, кык адями быриз, мукетъёсыз вӧсь луизы. Ижкарысь одӥгаз шор урамын тямысэтӥ классын дышетскись пинал быриз. Элькунысь следствиосъя управление ивортэмъя, пинал пияш усыкмытӥсь суретъёсын эшъяське вал. Следствиосъя следовательёслы тодмо, 15 аресъем пияшлы шуак урод луиз. Эмъюрттэт ас вакытаз сётэмын вал ке но, пиналэз утьыны ӧз луы. Ӧнерчиослэн верамзыя, тямысэтӥ классын дышетскисьлэн наркотикъёсын сэрен шокан пасез ӵоксаськиз. Туннэ Дэри ёросысь Венеын эмчиос ужазы. Гуртоос доры 10-лэсь уно сюбег ӧръя ӧнерчиос вуизы. Веня гуртын улӥсьёс вазь ӵукнаысен клубзы доры люкаськыны кутскизы. Ӵушен возьмазы мобильной эмцентрлэсь вуэмзэ. Гуртазы вань ФАП-сы, но отын терапевт гинэ ужа. Сюбег ӧръя ужась ӧнерчиос доры сюрыны туж шуг. Ӵемгес кулэ вал тазьы потаны. Милемлы туж урод добирачкыны Завьяловое, например. Кыкетӥ, второй Завьяловскоен, котьку но уг луылы, вань специалистъёс. Гуртлы нимысьтыз бадӟым саклык гуртоослэн Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы вазиськемзы бӧрсьы. Соос ӝожтӥськизы, эмчиос доры сюрыны ум быгатӥське. Кӧня ке нунал ортчыса, гуртазы эмчиослэсь быдэс десант вуиз. Тужгес но бадӟым черод пинь эмъясь доры. Веняын со ноку но ӧй вал. Карын пинь эмъяны туж дуно усе. Соин, валамон, шугъяськонъёс ваньмызлэн сямен гуртын улӥсьёслэн, пичиосызлэн но, бадӟымъёсызлэн но. Язычок вверх подними, язычок вверх. Молодец. Всё, всё, всё. Так, уздечка верхней губы у него тоже коротенькая, то есть вам надо и зубки полечить. Венее туннэ пӧртэм ӧнерчиос вуизы: со хирург но, син эмъясь но. Нимысьтыз эскеризы бадӟымъёссэ улӥсьёсты но. Соос лор-эмчи дорын юрттэт басьтыны быгатӥзы, кардиологлы но онкологлы юанъёссэс сётыны. Таӵе аспӧртэм рейдлы улӥсьёс гинэ ӧвӧл, шумпото ёрос эмъяськонниысь ӧнерчиос но. Ми доры али лыктӥзы специалистъёс республиканской клинической больницаосысь. То есть онкологиысь, офтальмологиысь, кожевенный диспансерысь и так далее. И со таӵе пичи, ну, та туж ик пичи ӧвӧл, конечно, гурт, но таӵе гуртъёсы со врачъёс лыктыса учко умой-умой. А тани куке обычном режиме ужаськом ми, ми районной больницае соос доры лэсьтӥськом только направление. Нош педиатр Венее табере нуналлы быдэ поталоз. Таӵе пуктэт кутэмын Завьял ёрос эмъюртлэн валтӥсь враченыз. Азьланьтоз ужзэ мобильной эмцентр но. Солэн ужан радлыкеныз тодматскыны луоз тазалыкез утёнъя министерстволэн сайтысьтыз. Ӵуказе, кылсярысь, эмчиос ужалозы Балезиноын. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эмчиослэн но педагогъёслэн уждунзы йылоз. Но вераськон мынэ мерлыко, семья но демографи политика министерстволэн ёзэтъёсаз ужась ӧнерчиос сярысь гинэ. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен 32 процентлы уждунзы йылӥз ни та министерстволэн бурд улаз ужась мерлыко юрттэт сётӥсь ӧнерчиослэн. Куарусёнысен 29 процентлы йылоз уждунзы педагогъёслэн. Нош коньывуонысен 35 процентлы эмчиослэн. Та уж быдэстӥське Россия азьмуртлэсь куартолэзе кутэм пуктэтъёссэ быдэстон улсын. Ижкарысь бадӟым люкетэз школаос 1-тӥ куарусёнэ нылпиосты пумитаны дась. Таӵе йылпумъян лэсьтэмын чаклан комиссиосын. Комиссия учкиз Ижкарысь анай-атайтэк кылем пиналъёслэсь юртсэс но 110 школаез. 105-ез соос пӧлысь вань куронъёслы тупало, лыдпус ӟеч, пусъё ӧнерчиос. Туэ дышетсконниос выль арлы умой дасяськемын. Озьы ке но кылемын на эшшо куать школа. Отын али тупатон-лэсьтон ужъёс азьланьтӥсько. 28-тӥ гудырикошконозь комиссия соосты выльысь эскероз. Пусъёмы, туэ шоркарысь школаосты выль дышетскон арлы дасян понна элькун но Ижкар коньдэтысь 100 миллион манет уксё висъямын вал. 12 адями одӥг интые. Туэ Удмурт кун университетысь журналистика ӧръя тодон-валан люкан понна зэмос вожвылъяськон вал. Но таӵе югдур егитъёслэн иворчи луыны мылкыдъёссылэн бугырскемез герӟаськемын ӧвӧл. Пусъё университетын, бюджет чотын дышетскон интыос кулэсмемын, 11 гинэ. Мукетгес лыдпус удмурт филология специализациын, куинь но ӝыны адями одӥг интылы. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведениея но журналистика институтысь приёмной кампания сярысь азьланьтоз Александр Бикузин. Мария Федотова та дырысен студент. Удмурт кылосбуръя, финно-угроведениея но журналистикая институтэ пырем сярысь ужкагаз потӥз ни. Экзаменъёс сётэмын, вожвылъяськон йылпумъяськиз. Сокем капчи ӧй вал, педагогикая специальностьы одӥг интылы куинь но ӝыны адями сюрыны тырше вал. Али нылаш дышетскон арлы дасяське, кулэ луись ужкагазъёсын бызьылэ, улонни пумысен юалляське. Куарусёнэ рос-прос дышетскон борды басьтӥськыны малпа. Мынам специальносте со педагог. Ну, луоз. Вот. Дышетӥсь со сыӵе адями, кудӥз юрттэ адямилы, нылпиослы пырыны аслэсьтыз сюрессэ, но улонэ пырыны юрттэ. Вот, и мон малпасько, нырысьтымы умой дышетӥсь пӧрмоз. Удмурт кылъя но англи кылъя. Институтын бакалавр студентъёс люкамын ни, та вакыт магистр луон вылысь ужкагазъёсты кутон азьланьтӥське. Озьы ик заочной амалъя дышетскыны мылкыд карисьёсты витё. Образование кутӥськомы 11 адями бюджет чотын, кык адями целевой лыктэ на, филологие кутӥмы 23 бюджет чотын, одӥг целевой интыын и куинь ас коньдонзэс тырыса дышетскозы, куинь адями. Оглом ас коньдонзэс тырыса дышетӥсьёсын ӵош туннэ нуналлы 40 адями люкаськиз. Студентъёслэсь кытысь вуэмзэс чаклано ке, тужгес трос егитъёс Пичи Пурга ёросысь вуо. Одӥг но адями ӧвӧл Глазов, Красногорск, Юкаменск но Яр ёросъёсысь. Туэ нырысьсэ 90-тӥ аръёсысен ни Киров улосысь дышетскись вуиз. Александр Бикузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥ дасяськонъёс бордын тыршо та дыре «Шунды» огазеяськонысь егитъёс. 14-тӥ гудырикошконысен удмурт азьветлӥсьёс секыт югдуре сюрем нылпиослы «Тулкым» нимо лагерьзылэсь ужзэ мытозы. «Тулкым» лагерез «Шунды» огазеяськон витетӥ арзэ радъя. Пиналъёс отчы дунтэк сюрыны быгато. Со понна ёросъёслы квотаос сётэмын вал. Туэ лагере лыктыны мылкыд каризы 12 ёросъёсысь 40 кузя пиналъёс. Программая соос доры пӧртэм ӧнеръёсын ужасьёс куное вуылозы, мастер-классъёс ортчылозы. 10 нунал ӵоже нылпиосты одно паймытыны тыршомы, шулдыр дырез ортчытомы, шуо радъясьёс. Со понна котьку сямен нимысьтыз ӧръёсъя уж но нуиськоз. Со луоз фольклор, кудзэ нуоз Кристина Андреевна Сорокина, собере луоз на театр, ортчытоз сое Дмитрий Валерьевич Корепанов, и собере луоз на ещё сыӵе видеоен вырись нылпиос, кудзэ радъяло мон. Вот, и луоз на ещё психологен нимысьтыз ужан, со луоз милям, Лариса Васильевна Ускова ортчытоз сое, со ик луэ милям начальникез лагерьмылэн. Кызьы нимано Ижкарын усьтыны чаклам удмурт центрез? Интернет вотэсын куара сётонлэн куинетӥ люкетэз мынэ. Ӵектэм нимъёс пӧлын «Удмурт корка», «Калык», «Дор», «Ижкар» но «Айкай». Куара сётонэ пыриськыны быгатӥськоды тӥ но. Со понна ВКонтакте сайтлэн «Центр удмуртской культуры» бамаз пыроно но куарадэс сётоно. Отын ик тодматскыны луоз, кыӵе пуштросэз чакламын удмурт центрлэн. Со пӧртэм ӧръёсъя ужась студиос, адӟытон экспозициос, нылпиослы шудон клуб, киужъёслы дышетӥсь сэрег но мукетыз. Диван вылын пукыны жадёно, шулдыр куазен эркын омырын шокам потэ. Соин валче турмаршрутын вылын но кужымез мертаны тунсыко. Озьы шуо Пичи Пурга ёросысь егитъёс. Тямысэтӥзэ ини соос понна черкогуртысь егитъёсын ужанъя центр нимысьтыз турслёт-фестиваль радъя. Туэ ужрадэ Шотландиысь, Африкаысь, дуннеысь мукет кунъёсысь но куноос вуылӥзы. Здесь у нас кашка. Кашка гречневая. Видите, с тушёночкой вкусная кашка. Тылскем вылын пӧзьтэм одӥг ласянь огшоры сиён, но эркын омырын со кылэз ньылымон ческыт йӧтэ. Туннэ чорыген шыд но тушёнкаен ӝук Пугачёвоысь командалэн менюазы. Егитъёс арлы быдэ та турслётэ ветло. Соин но мар валтӥсез луэ, жюри понна туж умой тодо. Идёт оценка самого лагеря, палатки, то есть как дрова хранятся, как обувь сушится, то есть всё оценивается, всё строго, строго, строго. Вот. И участвует у нас в основном молодёжь, потому что фестиваль молодёжный, но есть у нас, видите, люди разных поколений, есть и, так сказать, и пенсионеры есть, и дети тоже есть. То есть всем нравится. «Лето наших открытий» нимо турслёт Пичи Пурга ёросын тямысэтӥзэ ортче ни. Ужрад шӧрчи егитъёсты люканлы сӥземын. Врачъёс но, дышетӥсьёс но, студентъёс но, егит семьяос но та турслётэ пырисько. Туж шумпотӥсько егитъёсын ужасько шуыса. Сомында соослэн позитивзы, шуимы ведь, шумпотонзы. Егитъёсын лыктэммы, куке со арын со семья ӧй вал на. Туэ соос егит семья, пичи нылпизэс ваизы ни. Командаос, нош соос туэ 17 пӧртэм. Ӵошатско футбол, волейбол шудонъёсын, машинаез буксировать каро, бивуакез шонер интыяло. Туэ турслётлэн аспӧртэмлыкез крезьгуро КВН, сое сӥзизы дуннеысь пӧртэм калыкъёслэн эктонъёссылы. Пичи Пургаос «Лето открытий» нимо турслётэ Африкаез ваизы. Эктонъёссэс кема дыр ӵоже вотэс бам пыр дышетӥллям, ӵошен образ кылдытон бордын но тыршиллям. Табере, пе, дӥськутмы но эктонмы концертын ваньзэсты паймытыны кулэ. «Весёлая компания» — сыӵе нимыз Пургаысь командалэн. Егитъёслэн турслёт-фестивалязы соос куинетӥ инты басьтӥзы. Нош азьветлӥсез Брангуртысь команда луиз. Со нырысетӥ инты утӥз. Шӧрчи егитъёслы кубокъёс но дуно кузьымъёс сётӥзы. Анастасия Тутаева, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез. Ӵуказе но ӵуказе улыса 10 часысен аэропорт — Завьял тракт сюресэз огдырлы ворсалозы. Герӟаськемын со велоспортъя ӵошатсконъёсын. Соос кутскизы ни туннэ Демидов нимо спорт огъетын. Ӵошатсконъёсы 200-лэсь ятыр спортсменъёс пырисько. Туннэ нунал понна ваньмыз. Ӵуказе тодматом выль иворъёсын. Котьку сямен нырысь пумиськомы ӵукна. Ӟеч луэ.